Inexplicable. Pero lo mío es la de la Ramona, el hijo no sé quién era. Ahí les va. El viernes pasado fuimos a Mayón a visitar el hijo de la gorda Ramona. Nos fuimos a las 6, iban oyendo la XT. Estaba Joan y su mundo perdido regalando el secreto que había prometido. Iba abatida porque para Miami sabía yo que iba. El tiempo fue pasando y fuimos avanzando. Y a Mariona fuimos llegando, el micro paró, ahí se estacionó. Y la chorrera, ahí se bajó. Llegamos a la entrada y los policías ya nos esperaban. Los policías ya nos esperaban cuando de repente uno de ellos gritó. Escalofríos y miedo me dio y dijo con voz alta. Hagan una fila, dijo el policía. De poco a poquito fuimos formando hombres y mujeres. Fuimos entrando, el terror se apoderaba y miedo a mí me daba de solo pensar en la registrada. Cuando me tocó a mí atravesada, la policía me dijo: arriba la nagüita y manos levantadas. A ver, abuelita, ¿trae usted algún puñal? Yo le dije que no, y en un 2x3 ella me registró. Al fin ingresamos, por ahí nos sentamos, cuando de repente uno se acercó y en su lenguaje de preso a mí me cantó. Pongámosle a la viejita, pues ya el boli aquí ve. ¿Qué onda, Sanguila? Te faltan las muelas. Dame los cigarros o rápido te truena. Quítate los zapatos, quítate la cadena. Apúrate, viejita, que a mí no me da pena. Yo sorprendida, buscaba con qué darle a pura mano. Tuve que bajarme, en mi sofoco no hallaba qué hacer. Y mi karate tuve que hacer. No me impresionó, ni miedo le dio. 4 ganchadas a mí me bajó. Puro triquitraca mi cara sonó. Y mi cabeza con algo tocó. Era un tetunte grande y bonito. Se hacía grandote y se hacía chiquito. Cuando menos sentí que en su cara yo herí. Rifa, pues. El preso se fue corriendo. Con la cola en medio, él se fue huyendo. Ya va a ver, mía, de plano derecho que te voy a romper la madre. Pues la neta, va. Saca con la barra aquí. Arriba, pues. Yo me quitaba, la Ramona ni cuenta se daba. Seguí para adentro mirando asustada como a otros lo despalijaban. Llegué a un chalet pidiendo una soda, la pedí 2 litros, me la tomé toda. Cuando de repente algo me asustó, tocaron mis espaldas y miedo a mí me dio. Disculpe. Porque pensaba que el preso volvió, pero el susto a mí me pasó cuando Disculpe. Este preso raro me habló y condenado. Vaya mamadita, mire lo que le traigo. Vaya mi amor, mire. Chingo de polvo. Recuérdense ahí mi vida. Ay, quito boda, bendita. Hola abuelita, le ofrezco colitas, le ofrezco peinetas, le ofrezco pulseritas. También tengo chicles, cigarro y palomitas. Apúrese abuelita, saque las bonitas para que se lleven todas mis cositas. Yo le respondí: apartate mariquita, no vaya a ser que te bote vos la boquita. Ay, que te bote la boquita, sino preguntarle al preso cuereta que en 2 patadas le bote la jeta. La loca indignada me contestó: ay, que vieja más malcriada. Corriendo salió. Gracias a Dios, el día pasó y toda la mala de ahí se salió. Nos fuimos corriendo, todos a la entrada, a esperar el micro en la parada. El micro llegó y todo acabó. La gorda de la Ramona ni se fijó. Esta historia la tenía que contar para que te dediques mejor a trabajar. No andes robando, no andes drogando, porque Mariona te está esperando. No andes robando, no andes drogando, porque Mariona te estará esperando. Regálame un baro, loco. Vaya, cantá, Talía, cantá, hija, vení. Te gusta, yo sé que te gusta. ¡Zorra! Canta, yo sé que te encanta. ¡Zorra! Gustas, yo sé que la gustas. ¡Zorra! Te gusta, oye, la música. Inexplicable.